Bapak Ibu jamaah kaum muslimin muslimah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Sering kita kalau membuka di media sosial atau melihat televisi akhir-akhir niki beritanipun kathahipun saya napa awon. Awon. Sing sae kalah hale sing ngawon. Gitu. Jane sing sae nggih henten. Tapi yang buruk itu mendominasi. Kemarin saat saya tiba di Saudi Arabia pada tanggal 12 kemarin, saya baca berita seorang Kapolda ditangkap oleh sesama polisi karena jualan narkoba. Bah, lah makan kok narkobaran tenteng sing dodolnya Kapolda. Sing dodol wae Kapoldane dhewe. Urung rampung nek kula maca muncul berita meneh, selebritis terkenal alim dan juga selebriti yang terkenal alimah ketangkap basah oleh suaminya atau oleh istrinya mesum dengan orang lain, selingkuh. Dereng rampung Malang Selatan banjir. Dereng rampung pindah Blitar. Blitar pindah Ngulon Tulungagung ngalor Kediri, Ngulon datang Trenggalek ngalor Ponorogo. Iki mau esuk-esuk kula nonton Solo sebagian pun banjir. Lah kok beritane enek sing ngono-ngono kuwi wae. Kok pengajian Miftahul Jannah ora kenek kabare. Engko urung terbit niku. Urung terbit niku. Inilah ibu-ibu yang berbahagia. Kenapa identitas kita sebagai seorang muslim, warga negara Indonesia menika muslimnya banyak. Kok yang muncul kok yang negatif-negatif. Mboten muncul ingkang positif-positif. Semua karena apa? Sekarang ini kita kehilangan 6 perkara. Mana Sayyidina Utsman ibnu Affan dalam sebuah asarnya mengatakan, nek kita menika pengen selamat saking sedaya ingkang awon dan selalu bisa mengerjakan yang baik, maka peganglah 6 perkara. Pegang teguh-teguh, gocei rasa-rasa 6 perkawis niki. Insya Allah akan menjadikan kita baik dan menjauhkan dari keburukan. Ini kalau sudone yang ini nggih. Ini nembe bindeng nih. Angin tambah bindeng nih. Apa 6 perkara itu? Yang pertama, nggih punika selalulah kita ini mengingat dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalulah kita ingat lan ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai kita punika minim miskin mengingat Allah dan miskin takut kepada Allah. Akhirnya iman kita bisa dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kita berbuat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah hadis yang sangat dikenal. Yang pertama ngaten. La yasni az-zani hina yasni fahuwa mu'min. Boten wantun sekelas pezina pun kalau dia akan berzina, dia ini masih punya iman. Ini hadisnya mutawatir nih. Di boten wantun wong niku nglakoni zina, sekelas pezina pun nalikane badhe zina, dia masih punya rasa takut atau ingat Allah Subhanahu wa taala. Berarti nek wis wani zina berarti wis ora kelingan mboten ajrih dumateng Allah. Nang saiki lagu sing kondangi malah lagu sing arahe teng ngriku. Nah. Lagu sing lagi viral. Bahkan dinyanyekne karo santri. Lho. Ngeri sakniki niku. Lagune teng Jawa Timur niku kondang. Tak goleki ana goci. Jebul wis pindah doli. Tak guyuti nyang doli jebul wis pindah Kalisari. Ini komplekan kabeh niku. Tak oyak nyang guyangan. Nganti tekan bayanan. Nganti tekan baben kabeh niku sami lokalisasi niku. Nang hafal ngantian, ustate melu hafal ngantian.
Ini lagu ini kan menggambarkan bagaimana sekarang itu identitas bangsa manusia sudah kehilangan daripada roh iman. Terus rada wedi karo Gusti Allah sing donya mung kesenengane hawa nafsu. Nah kita ini kan kadang-kadang ya lucu. Maulidan sholawat Nabi sing dipimpin kiai lan santri sing mimpin non muslim. Sapa sing mimpin? Farel Prayogo. Iku jelas wong Nasrani, Kristen neng mimpin sholawat sak banyu wangi. Gara-gara lagu wong kong ngene kok dibanding-bandingke. Kondang mimpin sholawat. Padahal niku non muslim. Kan lucu. Apa gak ana wong mukmin, apa gak ana wong muslim sing patut mimpin sholawat? Oh ngantek ngontrak non muslim. Kemana iman kita? Kemana ini ketakwaan kita? Kemana rasa takut kita dan rasa pekewuh kita kepada Allah Subhanahu wa taala ngantek sholawat bae mimpin kon mimpin non muslim. Bagi mereka tidak masalah, bagi kita coba ojo-ojo sok ngantek sholat ora ndek imam golek imam non muslim kaya zaman Snok Hurgronya. Seorang orientalis yang sangat pandai Islam, iso apal Quran, apal hadis, pinter syariat, ngimami wong sa-Aceh, jebule dhek niku non muslim. Nek ora ngerti ora apa-apa, nek ngerti. Niki ya. Nauzubillah, sumanau subillah. Inilah gambaran daripada kondisi hati seorang yang beriman. Wala yasrabu syaribul khamr hina yasrab wa mu'min. Lan boten mungkin wani wong niku menenggak minuman keras, narkoba, inek dan sebagainya, sabu-sabu dan lain-lain. Kalau dia mau menggunakannya, mengkonsumsinya, dia masih punya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ajrih. Wedi. Wala yasriku sariq hina yasriq fa mu'min, dan tak akan mungkin orang itu berani mencuri, korupsi, menerima suap dan sebagainya. Kalau dia akan menerima, dia masih punya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, den niku nek dalu kan salat tahajud. Halo? Halo, Bu. Nek aku muni halo muni hai ngono ya. Dan ketok ana wonge. Halo. Ketok ana wonge. Ngeten. Ade niku nek dalu nek tahajud nggih. Mau dalu tahajud mboten? Tahajud. Dengan nek salat tahajud niku nek ndonga istiftah sing jenengan agem donga napa Allahumma ba'id kabiron apa Allahumma lakal hamdu apa napa? Nah. Makanya baginda Rasulullah SAW itu kalau sholat malam yang sering dibaca pada istiftahnya itu dua. Keduanya adalah demi menguatkan iman. Keduanya itu doa. Doa nguat ke iman. Yang pertama, Subhanakallahumma bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ghairuka la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Terus nembe maca ta'awud lajeng maos Fatihah. Ini yang sering dibaca Nabi yang pertama. Ibu punika subhanakallahumma bihamdika, maksudnya engkau ya Allah dan segala puji untukmu. Dan maha tinggi, maha berkah namamu dan maha tinggi kemuliaanmu. Tidak ada Tuhan selain engkau ya Allah. Nah, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan diulang sampai 3 kali kecuali hanya Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maha besar, Allah maha besar. Semuanya mengingatkan kita kebesaran Allah. Jangan sampai kita kemudian memaksiati dan mendolimi diri sendiri dengan dosa yang akan menyebabkan kita masuk ke dalam nerakanya Allah. Dan yang sangat sering diulang niku napa? Niki hitungane. Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna. Walakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna. Walakal hamdu anta malikus samawati wa man fihinna. Walakal hamdu antal haqqu wa wa'dukal haqqu.
wa qaulukal haqqu wa liqaukal haqqu wan naru haqqun wal jannatu haqqun wan nabiyuna haqqun wa Muhammadun haqqun was saatu haqqun. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa bika khasamtu wa ilaika hakamtu faghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nate maca doa niku napa mboten? Halo? Nambe krungu niki. Ini dibaca Rasulullah. Nah, maka supaya iman kita itu iman yang kuat, selalu ingat Allah, takut kepada Allah, kan maca donga niki mendalu niku. Allahumma lakal hamdu, ya Allah bagimu segala puji. Anta qayyimus samawati wal ar. Engkaulah yang menciptakan langit, menciptakan bumi, yang mengurus dan menegakkan segala apa yang engkau ya Allah kehendaki di bumi ini. Wa man fihinna, dan juga orang-orang yang ada di dalamnya. Man niku tosipun apa? Sing duwe taklif beban nggih punika menungsa karo jin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Supaya imannya kuat niku Allah tekankan lewat nabinya agar kita selalu mengatakan, ya Allah, engkaulah bagimu segala puji. Engkau adalah yang menciptakan langit dan bumi dan mengatur keseluruhannya termasuk mengatur manusia dan jin. Ingat, kita ini diatur oleh Allah. Wong kudu kelingan nek awake dhewe urip niku diciptakane sinten? Halo? Hai, ngono temu ya. Kita ini hidup diciptakan oleh Allah, diatur oleh Allah. Nek pengen kita uripe makmur, hidupnya berkah, penuh rahmah, sakinah, mawaddah, maka manuto karo sing gawe urip. Ngoten lho jane. Nek oke-oke wong niku mbrengkele. Nek pas pengajian manut mulai kadang-kadang maut gitu. Kita ingat, kita hidup ini punya penguasa, yang menguasai siapa? Allah. Maka nek pengen selamat manuto karo sing gawe urip, manuto karo sing nyiptake awake dhewe. Dan ingat, kita ini manut gak manut bakal bertanggung jawab kepada yang kita yakini, Allah. Ketika orang merasa bahwa hidup ini ada tanggung jawab kepada Tuhannya, maka tidak akan berani macam-macam. Nah, adeniku gampang lali, gampang terlena, gampang tergoda. Makanya minta kepada Allah supaya selalu diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ingatkanlah hamba ini bahwa hamba adalah hamba panjenengan yang selalu di bawah kekuasaan panjenengan. Maka berikanlah kepada kekuatan untuk selalu mengerjakan yang baik dan meninggalkan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Walakal hamdu anta nurus samawati wal ardh. Dan bagimu ya Allah segala puji. Engkau adalah nggih punika nurus samawat, cahaya langit dan bumi. Wa man fihinna, dan orang yang di dalamnya nggih punika sing duwe tanggung jawab marang Allah, ngomong jin karo menungso. Allah supaya ade niku selamat, Allah menehi pituduh. Nur wal Qur'anu nurun, Quran adalah cahaya, ilmu juga adalah cahaya. Allah menehi pituduh dumateng awake dhewe lewat Quran, lewat sunnah agar kita menjadi orang-orang yang memiliki nggih punika ilmu, memiliki arah hidup yang jelas. Supaya wong niku beda karo karo sing dudu wong. Napa? Makhluk yang lain selain manusia adalah binatang. Allah kadang nyebut ulaika kal an'ami balhum azal. Menungsa niku enek sing disebut kaya binatang, bahkan luwih rusak timbang binatang. Sinten? Tiyang kafir. Sing boten purun diwenehi pituduh, boten purun diwenehi petunjuk, uripe sak karepe dhewe. Jika kita pengen selamat, nek lagu kayak jika kau ingin selamat dunia akhirat, tak walik lagu ini, tak rubah. Ditonton Pak Jawad sembuh lagu berubah lagu ini, tak wai kabeh nih. Maka apa?
Allah memberikan pada kita nurun. Nurunku pertama apa? Nggih pituduh Quran lan sunnah. Jangan cuma kita ingat Quran sunnah, tapi kita tidak memakainya dalam kehidupan kita. Quranmu, sunnahmu itu adalah merupakan cahaya kehidupanmu. Maka ini pas maulid Nabi, sering kita diingatkan. Ada sahabat datang pada Rasulullah SAW tanya kepada Aisyah, ya Binda Aisyah, Nabi niku akhlake kados pundi? Nabi dijawab oleh Aisyah, Nabi niku akhlake Al-Qur'an. Karena memang Nabi itu diutus Allah untuk mengamalkan di sini Al-Qur'an. Kalau kita selalu mengamalkan petunjuk, kita akan selamat. Dan jangan kita kemudian sudah tahu petunjuk, kita justru menyimpangi. Kok ngantek anak kiai kok muridnya 16 meteng bareng. Sing salah sing ditengi apa sing ngetengi? Hah? Ya salah kabeh sing gede bangetan kan kiai ini. Muridnya kan wedi. Nah, ya karo gurune. Baradae wedi karo sambu. Ya. Wow. Lah niki lho, mana sing dijadikan panutan itu murid apa gurune? Guru ta nggih? Nah, permilo fasadun kabirun alimun mutahatiku wa asaddu minhul jahilu mutanasiku. Gedene kerusakan wong alim ranindake. Dunia ini akan rusak. Tegaknya dunia ini karena 3 perkara. 1, ilmune ulama, keadilane umara, ketaatane rakyat. Rakyatnya manut oleh pemimpinnya. Pemimpinnya adil, ulama menyampaikan ilmunya, tegak dunia. Saiki ulama rasa dicontoh bahaya. Lo jane ngomong liya wedi lho niki. Aja ngomong rata amal ki aku cilaka dhewe malahan. Ning kula tak bismillah. Nyampaikan apa sing kudu tak sak sampeke. Tapi yang jelas dunia ini akan rusak ketika para alim, para ulama tidak mengamalkan ilmu. Kedua, para pemimpin tidak adil, rakyat tidak mau ditata, uripe sak karepe dhewe. Lho niki. Pamane, luwih parah meneh napa? Wong alim ra nindakake wal jahilu mutanasiku. Wong bodoh ora gelem sinau, mung gedhek-gedhekke ibadah. Akhirnya nek wong bodoh ibadah, kira ibadah bener apa salah? Pripun Mbah Soni? Kira-kira. Nek wong bodoh gedhek ning ibadah itu salate dhuwur 16 rakaat ning. Kleru malah. Permila ketika alimnya menyampaikan ilmu, yang bodoh, yang tidak atau belajar banyak ilmu, kemudian mengamalkan bersama-sama. Inilah yang akan membuat negara tegak. Menjadi negara yang toto tentram kerto, gemah ripa, baldatun thayyibatun, warabun ngopur apal niku nganten niku. So kerep dibahas. Inilah Bapak yang berbahagia. Yakinlah kita ini diberi petunjuk oleh Allah itu untuk membuat tentreming dunya, padangin jagat niku dengan pituduh. Walakal hamdu anta malikus samawati wal fikina. Dan segala memuji bagimu ya Allah, Engkau lah yang merajai langit dan bumi dan juga menguasai manusia dan jin di dalamnya. Manusia itu banyak menyimpang, okeh wedi. Bu, halo. Nah, kebanyakan kita itu takut masuk neraka apa takut kelaparan? Jawabannya takut kelaparan. Gitu. Lapar niku paling panas dina rong dina untuk pangan. Nek neraka niku suwe, bahkan sesak jeki. Banyak orang tuh yang takut nggak dapat makan, akhirnya nyolong. Gimana? Nyolong, berbuat dolim, berbuat aniaya, sampai mengkonsumsi yang haram sebagai katanya adalah harus kepepet orang jalan liyane. Dan sing halal sih oke. Kenapa demikian? Karena kita tuh nggak pernah yakin. Yakinlah Bapak Ibu yang berbahagia, kita ini adalah umatnya Allah, hambanya Allah, Raja Langit dan Raja Bumi, menguasai segala sesuatu. Kalau kita beriman, patuh dan tunduk kepada Allah, itu kita sudah
sandar kepada yang menguasai segala sesuatu. Jadi orang beriman, orang yang taat pada Allah, orang sah meragukan, kok nek ramangan piye? Mesti mangan, pengajian untuk pangan kok. Nggih mboten? Kula niki mau ping 3. Main tok soto. Tak ada nang jog. Tak gawe mulih. Niki lho. Niki mengke, pengajian jek enten papat niku, pengajian IPHI, mantenan, rutinan, terakhir mengke teng Mojosongo mulai RW 22. Nah, RW 22 23 nulali kula nganti. Pengajian, mesti entuk pangan. Kula niku ora tau ora entuk pangan kok. Kenapa? Karena saya yakin, saiki manuk, saya ngeten sinten sing gak ada peksi. Halo. Pak Parno. Lah saiki manuk dikurungi wae entuk pangan karena rajane sing nguasai niku sing duwe. Nah kita ini orang beriman, kita ini yang menguasai adalah pencipta langit dan bumi. Gak usah takut kalau kita ini jadi orang bertakwa dan dapat makan. Jangan kemudian kita ketakutan, ora nyolong ora iso mangan. Ora korupsi ora iso mangan, ora ngutil ora mangan. Ora adol narkoba ora iso mangan, ora adol kirik ora iso mangan, ora adol bayur semangan. Itu salah besar. Takutlah kepada Allah, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wan ku nek yakin karo Gusti Allah, tunduk patuh kepada Allah, wis dijamin ora bakal ditinggal karo Gusti Allah. Karena kita itu mengabdi pada Raja yang menciptakan segala sesuatu dan juga mencukupi kebutuhan-kebutuhan mereka. Ini kudu diyakini. Ben kita punya kok mboten terus pani tumindak dosa lan maksiat. Ketika krisis keyakinan itu menimpa negeri kita, menimpa bangsa kita, maka Allah akan cabut berkah dan rahmatnya. Yang terjadi banyak musibah, banyak masalah. Nang kula yakin ngriki niku tiyang soleh sedaya. Solehah sedaya. Kejaba sing ora. Nang kula niki berdoa semua orang itu jadi orang yang soleh. Akhir zaman sudah dekat. Kita harus semakin mendekat kepada Allah. Lo yakinlah Bapak yang berbahagia. Kita ini mengabdi kepada Raja yang menciptakan langit dan bumi. Tidak akan mungkin Allah itu mengingkari janji. Dan kuasanya Allah nggak ada yang membatasi. Semua kekuasaan datang dari Allah. Kulillahumma malikal mulki. Katakan ya Allah, Raja di Raja. Tu'til mulka man tasa. Yang memberikan kerajaan pada yang Allah kehendaki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasa. Dan mencabut dari Allah kehendaki. Matu isu mang tasa. Dan memuliakan yang Allah kehendaki. Watu dilu mang tasa. Dan menghinakan yang Allah kehendaki. Biadikal khair dengan kekuasaanmu yang maha baik. Ini Bapak yang berbahagia. Yang menanamkan iman itu kadang-kadang berat kalau ora dilatih. Permula kudu dilatih. Latihnya enggak Allahumma paksa. Piye carane? Wis pokoke yakino, ade niku selalulah takut kepada Allah, yang dilarang Allah jangan kamu dekati, yang diperintah Allah jangan kamu tinggalkan. Menghambalah dengan baik. Hamba niku wonten 4. Siji, hamba sing ora gelem tunduk, ora gelem yakin, ora gelem beriman kepada Allah, jenenge wong kafir. Wes, ora ndek agama, ateis ora ndek agama. Berikutnya apa? Nggih punika tiang-tiang ingkang menyembah selain Allah, berhala, enek nyembah patung kaya kafir Quraisy, enek nyembah sengenge kaya tiang Jepang, Shinto, enek sing nyembah geni jenenge Majusi, ana sing nyembah kelamine mboke dhewe jenenge Indira Gandhi. Enek sing Gatoloco, Dharma Gandul, macam-macam. Iki nyembah liyane Gusti Allah. Ini kelompok sing boten bakal mlebu swarga, nggone neraka selama-lamanya. Meskipun neng donya duja karo bondo. Neng kono bakale rekoso ora iso metu saka neraka. Nomor kali, hamba seperti apa? Hamba sing ngakune beriman neng ora iso ninggalke sing dilarang. Ngakune agamane Islam, neng cap jikia ya gelem. Ngakune agamane Islam neng bojone 16. Sing resmi 3, sing liyane rusak. Teniki. Ngakune agamane Islam neng dodolane sate babi baikut. Ngakune agamane Islam neng dodolane wedhus balap. Ngakune agamane Islam
Nah, neng ora tahu salat, ora gelem boro-boro melu nah agamane ya ngakune KTP-ne ya Islam. Enten mboten ngoten niku? Enten. Wong kula tau ngajak, wong kowe agamamu ya Islam, mbok nyang masjid. Dalang ngata-ngata urung entuk hidayah ngono jawabane coba. Lah iki hidayah kan kita sampekno. Manusa nu kabeh entuk pituduh. Ora nek sing mboten entuk pituduh. Nek taufik nu beda melih. Lah sing jenenge hidayah sing dimaksudkan persetujuan Allah. Nek jenengan gelem nampa ngeten, sakniki sing luwih sinten angkat tangan? Mboten enten sing luwih. Pantesan digawa mulih ketahe. Nah, wah niku nek rumangsa luwe apa ngelak mesti ngombe. Ngoten lho. Nek ngelak ngombe, hilanglah hausnya, hilanglah daganya. Benar ketika orang merasa kehausan dia kemudian minum, intinya dia akan minum, maka dapatlah nan kesegaran. Daganya menjadi hilang. Nek ora gelem ngombe, ya ngelak terus. Ora gelem mangan, ngeleh terus. Ketika kita dapatkan pituduh namanya pun ilmu, kita terima dan kita laksanakan, dapatlah kita namanya hidayah. Namanya taufiknya Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita terima ini, kita tidak jadi orang yang sia-sia, tapi kita jadi orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah monggo, semua yang diperintahkan Allah kerjakan. Nah, kelompok ketiga sinten? Wong sing beragama neng geleme mung nindakne sing wajib karo sing ninggalke sing haram tok. Wis sing wajib tok geleme, sunah males. Haram tinggalke, makruh pun biasa. Niki jenenge wong tengah-tengah. Niki jek enek ngapurane Gusti Allah. Niki jek enek surga. Sing nomor 3 mau mlebu surga nek Allah menghendaki, mlebu neraka nek Allah menghendaki. Nah, sing kelompok niki sing nindakne sing wajib lan ninggalke sing haram niki jenek keselamatane. Selama dia tidak mengerjakan yang haram dan tidak meninggalkan sing wajib niku sik selamat. Neng derajate beda. Ngeten. Jenengan nek ndahar pengen sekul tok napa sak sayur lan lawuhe? Komplit to. Nek komplit ya jenengan niku ya nindakne sing wajib ya sing sunah. Ninggalke sing haram ya sing makruh. Nah, kelompok sing terbaik niki kelompok sing ngakune Islam dan dia menegakkan apa yang diperintahkan, meninggalkan yang dilarang. Sing diperintah niku ana wajib kudu dilakoni, ana sunah saenipun nggih diamalke, sing ditinggalke sing haram, sing makruh nek iso ditinggalke, membatasi yang mubah, boten berlebih-lebihan. Ini kelompok yang marap ridhonya Allah. Perbaiki diri kita. Jangan sampai masih bersentuhan dengan yang haram, bahkan yang makruh jadi hati-hati. Ketika kita seperti ini, jadilah kita orang-orang yang mulia. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Makanya ingat, hidup ini kita adalah mengabdi pada Sang Maha Kuasa. Selama kita ini tunduk patuh kepadanya, pasti dalam jaminan dan garansinya Allah. Dan ketika kita keluar dari ketergantungan kepada Allah, maka hidup kita akan menjadi tidak ada pernah penyelesaian masalah. Makanya selama kita menggunakan cahayanya Allah, selesailah masalah. Kira-kira 6 tahun yang lalu, pagi-pagi saya udah didodoki wong. Nangis-nangis. Wong ini kon sholat ora gelem, kon poso ora gelem, utange pirang-pirang, anaknya 7. Omahe ning jaratan. Kok iso jaratan? Karena dulu tuh bekas kuburan, kemudian dikapling dadi jenenge makam sari. Nah niki. Wis tak ajak ngibadah, wis tak ajak ngene-ngene, wis ora gelem. Akhirnya napa? Anak yang ke-8 lahir itu dingipang ra iso nebus. Zaman semono ora BPJS. Kudu digo mulih ditebus. Akhirnya nangis-nangis. Ya sini Mas, kita bantunya. Neng mbok kowe iki lho, kowe iki urip kok mosok mung bermasalah, utang ra tau rampung, anak gawe gelem ngetokne karo rumah sakit ra iso. Wis tobat to, wis tobat to, tobatan nasuha Mas, mulai dene kowe nyang masjid salat to. Sing dilarang tinggalno. Alhamdulillah. Kadang hidayah tekan saka dipaksa. Alhamdulillah.
Orang sekarang jadi orang yang sregep. Wes. Anake yo manut. Biyen terlilit hutang sampai 75 juta nanti bingung ngetokne piye. Saniki duwe toko gede. Larise ra umum wis patamun laris tenan. Lah buka ke jam subuh tekan jam 12 bengi kok piye coba. Piye niku? Iki bareng ngontrak omah 400 meter gitu. Kuwi jarep ngenyang omah meneh. Artinya apa? Wong niku nek gelem balik ngene Gusti Allah, mesti ana solusi. Kita balik kepada Raja, Diraja, Allah yang menciptakan langit bumi, stong. Sampeyan kok mesti sukses, alhamdulillah. Saniki niku sesanggere bojo kula tuku teng warunge niku, mesti dikai bonus. Jarene apa? Kelingan zamane anake ben ditebus dari ngoten niku. Wah. Jalan kita ngarep-ngarep neng napa? Saiki ngrasake ya bener ta sakniki. Ya pengajian sregep sing putri niku, sing lanang sregep meneh. Nggih Mas, kula mbiyen nyat salah dalan. Urip kula mengutang ra utang nu keplek Mas. Karepe goleki duit sing cepet. Padahal ngentekke cepet wong golek duit cepet niku. Niki. Nah ya dikandani ya angel nang alhamdulillah entuk pituduh. Paksa niku carane. Allahumma paksa ora gelem ya wis. Wis aku terakhir bantu kowe. Nek ora gelem berubah ora gelem ya wis. Alhamdulillah gelem. Seprene dadi wong sing saleh. Tak dongakne istiqomah kula. Husnul khatimah. Ini satu contoh. Enten melih. Wong wedok ayu. Numpak jas abang. Nah kula niku kan tamu kula sing ngoten niku Pak, jarang sing ali-ali niku jarang. Ayu-ayu. Jenenge konsultan. Nah, paling-paling saya elek golek kuburan paling-paling. Lah apa kula juru kunci kuburan Mas niku. Nah, jadi kita itu punya makam muslim terbesar se-Solo Utara. Nah, jadi kalau jenengan butuh makam muslim tinggal hubungi saya. Carane piye? Arab inden kok ngarep luwih murah. Tuku kok ngarep luwih murah, sak kapling sak itu 500. Engko nek mati urusan ngeduk belakang. Tapi nek pas mati langsung inden rodok larang, nek prosedure beda. Nek meninggal langsung telepon 3.500.000. Tapi nek dari awal kita sudah pesan sak itu 500 keduk kuburan sekarang 850. Nah ini, silakan telepon saya. Nek kula cek urip. Nah, wis mati ana penerusane insyaallah, kalau yakin. Nek seteruske ngoten. Nah, ini lagi begini. Di Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nek wong ngayu numpaki mobil jazz. Sebelumnya telepon saya, Ustadz saya mau sowan boleh, monggo. Nanti jam 1 habis zuhur saya ada di rumah. Kalau langsung nangis setengah jengkulan. Kalau ya bingung. Nek bojoku tak rangkul tak selus, bojone wong. Pripun Mak Jawat kira ngoten. Dilus entuk mboten? Mboten lentong malah rusak niku. Niki. Pripun? Pun nang sampean mang nangis nek pun menang mang ketok pintu aku lho ngoten. Aku nang jaba omah, jero omah bahaya aku. Aku cek enom 220 kok piye. Serampung meneng nika Pak, kula pun rampung nek kula nangis. Ya wis, metu pripun, Mbak? Ngeten niki Pak, kula niki pripun? Kula niki nek dipikir bondo kula niki mboten kurang lah pripun. Kula niku direksi sebuah bank swasta di Solo ini. Ah, pantesan mobilnya apik, kincling wonge ya kenclong tenan ya. Ah, direksi bank kok. Lah enten napa? Bojo kula minggat, Pak. Ngat wes bojone minggat. Nyang di Katut juragan Selepan, Pak. Waduh. Katut bakul gabah sing dia Selepan. Umure luwih tuwa 16 tahun bayangno. Nah, iya Pak Soni kira. Nah niki lho. Jadi sing wedok ki umure 38 tahun, lanange 40, Katut juragan beras umur 56 tahun. Neng duwite sarsur, perhatiane tenanan. Sing wedok iki sing durusi mung duit lali ngopeni bojone. Mau takon jenengan agamane napa? Muslim, Pak. Salat boten. Kadang-kadang Pak wis. Wis. Lah nek wong akune muslim ora salat pripun? Saayu-ayumu, sak suge-sugemu urip iki kabeh mung nggih ibadah. Urip niku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Urip iki nunggoni apa to? Sing mesti niku. Nunggoni napa? Pak Parno.
Mati. Yang pasti kita tunggu itu adalah kematian. Kerjain apa? Jane kerjaanku mungkin nunggoni waktune salat jare Pak Stephen niku. Malah ora salat. Wes, niki lho padahal wong niku nek pengen uripe berkah napa? Aja pernah ninggalke salat. Apik uripe wong nu ditung saka salate. Makanya Nabi mengatakan, "Jadid salataka." Allah perbarui salatmu, perbenahi salatmu, maka Allah akan yujaddidu hayatak, Allah akan perbaiki hidupmu. Masalah utama dari pengabdian. Kalau kita ngabdi kepada Allah tuh enggak sungguh-sungguh, enggak tenanan, akan banyak problem dalam hidupnya. Permilo, kita melakukan nyedak kali Gusti Allah, menegakkan salat. Antal haq ya Allah. Engkau adalah maha benar. Enggak ada yang salah dari semua apa yang kau sampaikan. Wa wa'dukal haqqu, janjimu pasti. Wa qaulukal haqqu, firmanmu pasti. Wal jannatu haqqun. Neraka surga enten tenan. Wan naru haqqun. Neraka surga enten neraka enten tenan. Wan nabiyuna haqqun. Nabi-nabi nu pernah diutus Allah tenan dan utusan Allah. Wa Muhammadun haqqun, dan nabi adalah benar nabinya Allah yang diutus pada kita. Wasatu hakun, dan kiamat pasti terjadi. Ingat, adeno aja ngantek geladah karepe dhewe demi untuk mengingat mendapatkan apa yang kita inginkan. Dengan dalih mung kesenangan dunia niku bakal ditinggal, kiamat bakal teko. Sugih kaya ngapa? Wong sing tak kubur neng pemakaman muslim niku, wong sing sugih juragan bathik jebule ya morine ya orang badikan. Kafane ora badikan. Tak pikir wong sing ndek mobil Pajero ki nyang kuburan pocongane jejer sopir, ora iso jebule. Boleh didlujurke ning mburi. Mobile Pajero, gitu. Mobile Alphard mati jebule numpakane mung ambulan PDIP ya coba. Nunut aja coba. Ya Allah, nek urip kemaki ra mati mung kaya ngono kuwi. Api-api numpak ambulane IPHI. Niku ora ana ambulane PKU Muhammadiyah apa ambulane napa. Kula niku nate, Pak. Dik terakhir kula nguburke. Kula nganti mulih lara 3 dina niku. Ana apa? Panas-panas lho jane pun gembrebek, kula dibel, "Mas, nek wong mati." Mati wong endi? Wong Sumber. Ya wis, aku mangkat. Cacare neng to. Kula jane pun masuk angin. Ora nang wong blas iki kula mangkat dhewe. Sing ngeduk wong 3. Lagi ngeduk separuh sijine dibel wong tuane bapake lara, mulih arek wong loro. Wanas niku. Lo neng dhuwur tengok-tengok arung ngerata lemah neng dhuwur. Jenazah jam 1 teko. Nah, teko jenazah niku ambulan 1 gak ana sing ngetutke. Jebule niku mati ning panti jempo, randi dulur, randi sana, randi kadang. Sing ngeterke niku wong lanang 3, gek sijine cilik sisa. Wah, gotong mayat akhiripun kula gotong wong 3 tok. Lebokne wis. Wis dikubur rampung lagi wong wedok-wedok teko. Ana wong 6, sing 3 Kristen sisa. Aduh. Wah, inilah kehidupan itu. Jebule wong niku mati semong kaya ngono kuwi. Matine neng urusan neng akhirat niku urung rampung. Dunya jebule semong kaya ngono kuwi. Padahal kita mulai jangan sampai membabi buta. Apa neh membabi ngepet apa ngantos. Buta ora tau meneh ngepet. Nauzubillah min zalik. Nah, inilah Bapak yang berbahagia. Inilah doa yang supaya kita baca setiap malam agar kita menjadi orang yang imannya kuat. Sehingga dengan iman yang kuat, wani mboten neko-neko. Ingat, kalau kita kemudian neko-neko, akhirnya kita masa itu tiba-tiba. Yang kedua datang. Apa kata Rasulullah? Wong nek pengen selamat. Kayak Abu Usman mengatakan nek pengen selamat. Nian pengen jangan niku bener-bener dadi wong sing husnul khatimah. Mane napa? Wedya enenge malaikat sing selalu mengawasi dan mencatati amal perbuatan kita. Wong nek neko-neko so isin ning akhirat nek ngantek kakean dosa. Kenapa? Seluruh dosa akan ditampakkan. Kabeh dosa bali diketoki. Permila aja ngantek kita punika lengah lalu kita berbuat dosa dan maksiat, lalu malaikat mencatat dosa kita dan akan mempermalukan kita di hadapan Allah. Nah, kita ini diperintah oleh Allah.
wa bil ashari hum yastaghfirun. Nek waktu sahur bengi niku kon padha istighfar. Berarti tangine sadurunge niku. Bangun jam 2:30 salat tahajud kira-kira ya sak jam. Kira-kira seperempat jam sadurunge subuh istighfar minta ampun pada Allah. Ya Allah, kula sok lengah, kula kadang ora kelingan ya Allah. Nek ngamal dicatat malaikat ya Allah. Kula nyuwun ngapura mangapus mang busak niku. Nek kita istighfar dibusak karo Gusti Allah. Nek aja ngene wong sengaja berbuat dosa karena yakin nek tobat di ngapura. Yang menjadikan hati dan iman mati itu apa? Nekat sengaja berbuat dosa karena yakin kalau dia bertobat diampuni oleh Allah. Apa ya bisa dijamin toh? Wong sengaja maksiat, ngojek terus urip sak bare maksiat. Saya sempat tobat, ada jaminan mboten kira-kira? Ora ono. Wong mati niku kadang-kadang ora ada malah diduga kok. Kula di Jumat tanggal berapa itu? Berarti tanggal 8 atau tanggal 7 nih. Kula niki bengi ngisi pengajian. Tangi wis biasa jam 3. Kemudian kita ngisi pengajian subuh. Bar subuh entuk sarapan, entuk snack. Kula jek ngisi. Mangkat jam 7. Lagi mulai ngisi pengajian, tiba-tiba saya nggak bisa melihat orang lagi. Peteng. Brut keringet dol. Kula wis izin, saya aku tak metu sik dilu. Wah. Buat nih kong. Akhirnya kula Mas aku terno mulih. Tekan dalan kula mutah-mutah karo-karuan. Kula moro ning dokter gene kanca kula. Ya dokter kudu butuh dokter juga ternyata. Nah, gandeng padet kula ora sedo mampir mulih. Nah, dokternya ngetutne kula kemburi jebule. Nang opo? Bu aku ngopo? Ternyata saya itu keracunan. Wah, jebule wonge mati orang-orang nganggur channel paham bapak itu wah mati ki ya ngono kuwi ya kira-kira. Wah, tekan wah weteng aduk mutah dhuwur mutah ngesor. Wes dina nyang burin kuping 18 tak etung niku. Wah, jebule kita tuh dalam waktu setengah jam itu enggak pernah tahu perubahan kita ada apa. Ya mboten. Wah, mangkat sehat. Mulai nang jero peti ana kok pripun. Tangga kula niku mangkat nyaro rumah sakit sehat mulai dadahe peti kok. Zaman Covid niku. Ya mangkat sehat mulai dadahe peti. Ah, peti ini peti apa? Terbelok. Ya nauzubillah, manaudzubillah. Ya muga-muga atine pun husnul khatimah. Nah, jangan pernah kita ini mengingkari gitu kan. Malaikat nyantet amal kita. Nek pas temen ndak maksiat terus nomor 3 napa? Ngati-ngati ana malaikat sing siap mateni awake dhewe sewaktu-waktu. Namanya malaikat Israil yang bisa mewatikan kita dalam keadaan apapun. Nah, dene niku pas mati tumindak saya kan jenenge husnul khatimah. Nek pas tumindak maksiat asalipun napa sok tak tobat, ya urung sempat tobat wis mati. Wes, malaikate orang ngapura dosane awake dhewe, orang menghapuskan kesalahan kita dan mati kita dalam keadaan celaka. Inilah yang membuat orang itu lupa. Kalau kita ingat, insya Allah kita jadi orang yang baik. Nomor sekawan, apa sing ditodok sing digatekke? Gatekno nek urip niki neng godaane setan. Ingat, ada godaan setan. Yang setan itu setiap waktu ya, itu bisa membuat kita ini terjerumus pada perbuatan dosa. Dan setan itu menggoda dengan yang indah, indahnya mboten. Ngaji sak jam wis bingung bokonge gatel. Tapi nek nonton ya, Ikatan Cinta 2 jam anyep-anyep bae. Betul apa tidak? Halo? Wah, aku nek ngaji wis nyawange mung jam, karek 5 menit aja suwe-suwe. Dan niku, tapi nek jenenge seneng-seneng, nonton bal, injury time sik kurang. Boleh apa sing main MU atau Chelsea. Adzan subuh sik nonton sik. Ya ta, nonton sik. Coba ngaji karek 5 menit wis mentelengi ustate.
Nah, ngoten niku. Inilah kita. Setan tuh godone pinter banget. Nah, di setiap tempat ada setan, apa? Kita perlukan waspada kepada setan. Apa dungane? Dungane kita banyaklah kita baca ta'awudz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Baca lagi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Atau saja bacalah bismillahirrahmanirrahim. Setiap kita mau pergi bacalah bismillah. Bismillah kita tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Ben ados godane setan. Kenapa? Oh nek metu kok maca bismillah kita tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Dapatkan 3. Pertama, ketika Anda ucapkan bismillah, engkau diberi petunjuk. Kita mengucapkan tawakal itu, engkau dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Engkau dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika mengucapkan la ilaha illallah, maka engkau benar-benar akan benar-benar mendapatkan keselamatan. Diberi kemampuan untuk melawan kekuatan syaitan. Kenapa ada kata-kata la haula wala quwata? La haula niku mboten duwe daya. Ngeten, daya niku daya tahan. Contohnya ngeten. Kula panjenengan niku eneng penyakit, enek sing tahan ana sing ora. Sing tahan berarti dia diberi daya oleh Allah. Sing ora tahan berarti dayane dicabut dening Gusti Allah. Ngadepi setan niku butuh nggih punika pertahanan. Dan juga butuh kekuatan. Kekuatan nggih nglawan, daya nggih bertahan. Lalu kita pun sering-sering maca la haula wala quwata illa billah supaya kita juga diberi kekuatan untuk melawan serangan-serangan syaitan dan juga untuk menghancurkan. Maka hancurkan dengan kalimat apa? Kalimat bismillah. Wong niku ajeng nesu. Halo? Pernah arep nesu? Kok arep nesu kerep kok pernah arep itu. Wong arep nesu ndang muni bismillah ben ras itu. Kenapa? Setan paling geding nenek wong muni bismillah, anyel. Ra iso ganggu dhek. Bismillah, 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 bismillah ngoten mawon. Nek ngadepi bojo nesu dengan maca bismillah, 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 bismillah. Setane mengalih. Aja malah nesu dijotos dengan akhirnya. Nah, jangan sampai kita lupa bahwa ada godaan setan dan setan hanya akan mengajak kita ke dalam neraka. Innas syaitana kana lakum aduwwan fattakhiduhu aduwwa. Tentu musuhmu yang mengajakmu dalam neraka, maka lawanlah, jadikan dia musuh, jangan jadikan dia teman. Maka jangan berteman dengan iblis dan kawan-kawannya. Setan itu nggodha marahi napa? Macam-macam. Siji marahi males. Ngerti jane, iki subuh ngerti. Salat sing terutama niku subuh pahalane gede, neng setan gadekne males. Arep adus, adem, arep wudu, ya adem, arep tayamum. Pekewo akhirnya ora salat malah. Iki lho. Arep pengajian, rasa-rasen, arep jogging nang alun-alun ngono kuwi. Nah, kadang-kadang malah kita kuat ngoten niku. Setan menggoda kita dengan apa? Dengan kemalasan. Dia dengan apa? Dengan keindahan. Goda dengan apa? Nah, digoda betul-betul dengan apa? Dengan berbagai macam godaan-godaan. Perlu kon ngati-ngati. Kita ono ben ora digodha setan. Pripun carane? Kalau mau banyaklah kita berzikir kepada Allah SWT membaca kalimat la haula wala quwata illa billah atau banyaklah membaca ta'awudz. Insyaallah kita akan dijaga. Nah, yang nomor 5. Kan malah 6 tadi kok. Nah, ini nomor 5. Napa nomor 5? Hendaklah kita ini selalu waspada. Bahwa anak istri itu juga merupakan godaane awake dhewe. Kalau anak istri kita, suami juga itu mengajak kepada kebaikan, itu namanya adalah rezeki buat kita. Nah kadang-kadang anak bojo niku dadi penghalang. Arepe sedekah ora sida gara-gara anake njaluk es. Jane yang nggon es anake ya sedekah, mananipun apa? Yang jelas jangan sampai anak-anakmu menghalangi kamu dari berbuat yang baik. Jangan kamu gara-gara momong nganti kober pengajian. Kula niku di pengajian Senin niku, kathah ngriki sing donggen kula menika.
Ya, Bu Mahdi niku ya dugi nggen kula. Wathah ngriki niku. Bu Reni tan niku tekan nggen kula ngrika. Ning tangga kula malah ora mangkat. Ora mangkat ngopo? Momong kok. MC, momong cucu. Nah. Lho apa alasane nek ngomong kurang untuk pengajian? Mangato. Nang kadang-kadang niki wau kegodho aras-arasen. Pekewuh nek pengajian karo momong. Tapi ra pekewuh nek ngomong karo pengajian iki ya ora masalah. Inilah apa yang dirahmati Allah. Anak-anak kita kadang-kadang jadi musuh kita. Innama ambalukum wa auladukum fitnah. Kadang sejenenge anak bondo niku kadang-kadang dadi fitnah. Wong jaman durung di bojo lomo, mbasan di anak dadi rapate lomo. Urung di bojo, urung di anak kadang-kadang kendel. Nah, mbasan di anak bojo malah ora pate kendel dalam menegakkan kebaikan. Terakhir napa? Ndaklah kita waspada dengan dunia. Dunia kebanyakan nggih punika menggoda kita. Kesenangannya itu melalaikan kita, menggelincirkan kita. Jenengan cakro diluke ra krasa mara jam 12, nggih mboten? Halo? Pernah ora begadang? Lah kadang-kadang kula yang gumun. Kula mulih pengajian ing Tosro lewat ngajenge kantore Pak Jawat niku mbiyen sing Polresta niku. Wah, cah wedok-wedok anu teng manaan niku ya Allah. Jam semene urung do mulih ngomongke apa aku. Nate jenengan cek mboten Pak Jawat niku. Iki ngomongke apa tekan wengi anyar ra mulih-mulih. Ki do mojok nang Saruwit Jajar Vespa padha Vespane, PT padha kabeh, Nmax grup Nmax, skuter grup skuter. Wis perang dina kula ora lewat mriko ora mudeng. Kok wengi mulai jam 1 ora krasa. Tumon ora pengajian mulai jam 1. Halo. Ora tahu tumon itu. Ngajane jam 1 urung tahu tumon. Ayo mulai jam 8 wis toleh-toleh kok piye. Gitu. Mulai jam 1. Nah, itulah dunia. Dunia ini kita tidak sadar begitu cepat membuat kita kehilangan banyak keutamaan. Kira-kira maca Quran sewengi niku 5 juz pedes mboten teng maca. Pedes. Alah sak juz ora tekan wis pedes kok. 5 juz. Jus jambu sing ramare pedes niku karo jus jeruk niku. Iki. Lah, tapi nek jenenge nonton TV, oh nonton HP, WA, TikTok, wah wis. Semalaman. WA nu semalaman. Cah nom-nom niku. Oh, jarang cah nom melu pengajian niku. Sing majan niku kabeh kan wis umure 40 nyang dhuwur. Halo. Coba sing 40 nyang ngesor angkat jari. Reneng kabeh nek rambok mbah kok. Nggih mboten? Pengajian niku rata-rata mbah-mbah, uti-uti. Lan ku nate takon pengajian iki benten punjajan Swida. Rondone pira 34 tok coba. Mbah kabeh niku. Nah, rindu pengajian tuh anak-anak muda, Jawa zaman tahun 90 nggih Pak Warno nggih. Pengajian cah nom-nom kabeh. Kula ngisi pengajian tekan watu burek, nguaten jenggrek, nganti tekan keragan, cah nom-nom semangat. Kira-kira nom-noman sing biyen iki sing melu pengajian saiki niku. Terus sing bare niku empuh. Tahun 2000 nyang dhuwur niku wah, ya Allah, anak milenial. Cekerane mung setan gepeng. HP niku ora game, wis chattingan, video snack, TikTok, apa meneh? Sak-sake. Wong kula niku duwe YouTube padha karo Pak Mufti niku. Gitu. YouTube saya namanya adalah apa? Suara Asa Jamesbon. Kula anggere upload sing nonton paling pol 150. Paling pol niku. Tahu nganti 600. Sing ajeng niku 40, 50 swidak niku. Wah. Niki lho. Wah anggere videone basa Ranggenah tak tonton 1 juta. Waduh aku lho. Kalah. Agama niku ora pate digagas. Sing nonton paling wong tua-tua. Kula entek goleki ratinge. Penonton video saya, pengajian saya tuh umurnya paling muda 45, rata-rata 20 tahun. Kok digoleki YouTube kula. Ang golek teng ngriku.
Ada namanya Suara Asa James Bond. Jangan lupa subscribe and like. Ya. Tuh, sekali-kali sing menangi nek pengajian kan terus nonton. Masa bongsone alah sing hura-hura ra cerita sing malah ditonton sing pirang? Pirang. Inilah godaan dunia dan kesenangannya membuat orang lupa kepada akhiratnya. Padahal dunia niku paling-paling mung karek pirang tahun mengkas. Bare niku kita ngadepi alam kubur yang panjang, alam barzah yang panjang, masih kita akan menemukan hisab dari Allah Subhanahu wa taala. Jam wis muni tit. Nah, jam 8 pernah mboten peragi nek kula panjang-panjangaken. Tidak boleh bertanya, waktu sudah habis. Kita tutup dengan doa. Semoga Allah mengabulkan doa yang kita panjatkan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati ardi wa man fihina walakal hamdu anta nurus samawati ardi wa man fihina walakal hamdu anta malikus samawati ardi wa man fihina walakal hamdu antal haqqu wa wa'dukal haqqu wa qaulukal haqqu wa liqaukal haqqu wal naru haqqun wal jannatu haqqun wa nabiyul haqqun wa muhammadun haqqun wasa'atu hakun. Allahumma laka aslamna wa bika amanna wa alaika tawakkalna wa bika khasamna wa laka hakamna aghfir lana dzunubana ma qaddamna akharna la ilaha illa anta wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten mugi-mugi manfaat kana punjun ngapunten yang usana subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.